Aga me näeme siit keskelt, muidu keegi pärast avaldab ära arvamust, et keegis kõnetoolist räägida, on sussid. Ma arvan, et on päris tähtis, et me oleksime optimistid. Mina olen igal optimist, teadagi loomult optimist ja seetõttu usun kõigesse, mida ma räägin, mida ma mõtlen. Ja head inimesed, lugupeetud Isamaa ja Respublika Liit. Kolme minutiga kõike üle ei räägi, mida siin juba kõnetud on ja ma peatun mõned teemad, mida siin veel puudutatud ei ole. Kuigi mõtlen kindlasti paljude eelkõnelejatega paljudes asjades samamoodi. Kõigepealt erakonna sisese jõu saab erakond piirkondadest. Ma arvan, et nüüd me oleme nii tugevad, nii hästi esindanud ja tugevad ka finansiliselt, et me saame piirkondadele, nendele inimestele, kes tahavad igapäevaselt poliitikat kujundada koos käia, toetudes neid rohkem rahaliselt toetada, neid rohkem abistada, see on järgmise perioodi siseorganisatsiooniline sõnum. Ma olen ka avatud rahvuslane, aitäh, et sellest nii palju siin on räägitud. Avatud rahvuslus tähendab, et peab olema tasakaal. Meie rahvusriikliku iseseisvuse ja kusagile mujale kokkuleppel ära antud funktsioonide või rolli jaotuse vahel. See tähendab, et Eestit juhitakse ka tulevikus Tallinnast, mitte Brüsselist, Moskvast või Washingtonist. Ja meie peame jälgima, et me selles palavikus, selles maailma arengu palavikus ei annas juhki viisi oma iseseisust lihtsalt kogemalt ära. Me peame olema inimestele lähedal ja meie liikmed tahavad ju teada, miks me teeme niisuguseid otsuseid, nagu me teeme, et me oleme aru saada. See, kui me oleme liikmetele lähedal, üldse rahvale lähedal, ja oleme aru saada, see on kõige suurem väärtus, see on põhiväärtus. Ja kui me ütleme printsipiaalselt kõigile, et selle aasta eelarve on nii pingeline, me ei saa seal palju asja teha, siis tundub ju oma positsiooni ärakasutamisena see, kui me ikkagi seda, mis erakondi arendus huvitab, erakondadega seotud demokraatia arendamise sihtasutusi toetame ja muud ei tee. Ma arvan, et ka erakonnad peavad endale olulised sammud tegema siis, kui selleks vahendid on, mitte nii, et muud asjad jäätakse ootele ja erakonna asjad kõigepealt. Teiseks, raske on seletada, kuidas meie riigikogu liikmed ja tippoliitikud oleme sunnitud iga aastaselt ikkagi kuidagi jälle oma palgatõusu vastu võtma, nii et me ise seda mitte midagi teha ei saa, ta lihtsalt tuleb meie vastu kunnimisest poolimat. Ma usun, et me saame midagi teha, et rahvas meie käitumisest vähemalt aru saaks. Ja ma imetlen meie erakonna esimehe Mart Laari riigimeheliku seisukohta. Mart, ma tänan kõige eest, mis sa seni juba oled erakonna juhtimisest teinud. Kui sa infotunnis ütlesid, et sinu palk ei tõuse enne kui kaitseväärste palk, see on väga riigimehelik positsioon. Me peame sellest eeskuju võtta. Ma ütlen, et minu palk ei tõuse enne. Ma loobun oma selleaastasest palgatõusust, enne kui õpetajate palk ei hakka jälle tõusma. Ja ma olen juba teinud kokkuleppe ja esimesed ülekanded sihtasutusse noored kooli, siis me näitame seda, et meie oleme haridusosakond, me toetame Jaak Aaviksoo pingutusi, mis on olnud väga veenvad kõrgharidusreformi läbiviimisel ja me oleme ju õpetajate palga tõusule suunatud erakond. Nii et mõtleme kõigepealt teistele, kui meil on väärtused,
kui me oleme avatud ja arusaadavad rahvale, siis me ei lase ka oma riiki ära võtta, siis me ei kaota teda ka kogemata. Ja siis lähevad ellu Hando Runneli sõnad. Eetilisus, esteetilisus, eestilisus.